كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. عن أبي هريرة, гьали бу жанлагъа да, гьайванланы гьакълары да динибизде шу инсанны гьакъы бар зат йимик. Сюйсе бусурман болсун, капир болсун, гьар адамны гьакъы бар сен берме герек. Шогъар зулму этме ярамай. Шо кюйде гьатта гьайванланы да динибиз гьайын этген. Масала, сени уьюнге бир сокъур мишик абзарынга гирип гелсе, сагъа шариат якъдан борч бола шону гьайын этип, шогъар къарамагъа. Бакъ, сокъур мишик чыгъарып ташлап болмайсан. Сагъа гелмеген буса, шариат илмуда айта, сагъа гелмей арада болгъан буса, башгъа сен гёрмеген бусанг, сокъур мишик сени абзарынга гелип, яда сакъат, яда бир ерде авуртгъан зат гёрдюнг шу жанны, сен шогъар, как скорая помощь, первая помощьну сен шогъар этмеге шариат якъдан борчлусан. Этмесенг, Аллагьу Таала сагъа бир балагь салма бола. Къарагъыз, жан буса да, сен жангъа негьакъ зулму этме ихтиярынг ёкъ. Гьали биревлер бокс этебиз деп, жанлагъа бокс этип, жанланы уруп нетип гёрсете. Гьарам. Шонда сен уллу гюнагь къазангъан боласан. Сен, Аллагьу Таала бизге жанланы, бизге пайдагъа, яхшылыкъгъа къоллама къойгъан. Шогъар зулму этсин деп тюгюл чю, къыйнасын. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислери бар. Сиз сизин гьайванларыгъызны аркъаларын сизге шанжаллар этип тутмагъыз деген. Шонча къадар шолай айтды. Маънасы недир? Эки къурдаш, масала, атланы булан ёлукъгъан буса, атлар булан гелип, 15-20, ярым сагьат атны уьстюнде олтуруп хабарламасын дей. Тюшсюн дей шондан, атны аркъасын шанжал этип тутмасын дей. Ай, шогъар зулму этмесин. Сени мурадынг болмагъан сонг, ону булан барагъан, гелеген, аркъасындан тюш. Как шанжал йимик къоллама шону. Гёресен, динибиз шонча къадар гишиге, адамгъа зулму этмейдиген затдыр, жанына да шолай рагьмулу болмагъа буюра. Рагьмусуз болсанг, шону азабы да сагъа болма да бола.